Nokbari Longri Amei atum pen ningkan isi amei lapen ke arpu kachelar amei kepipon. Lasosi Thangthang niphai 28 arni Telohor Pathu Aklam along Nokbari Longri Amei atum ningkan isi amei lapen arpu kachelar amei kepadopon. Bangso arpu kachelar amei along kadokave chedonsar meiphu arpu lake abarim ameiphu akehai Longsing Tokbi aphansi peklo lapen kongchunbang arpu lake akehai Chandra Sing Terang aphansi pekponlo pusi dun meiphu akehai Rajen Kathar pen pherangke athengno nangpachinidun. Lapen pini amei along kacheparaipon lake Karbi Honghari along recho do, habe do, longri asar dokok apotsi kosonsi aron kapangtangpon nangjima pu heihui alamthe si chethan chimunponlo pusi alanglitum pen nangpachinidun. Tum pajethang, tum an sitame dak nelitum la Nokbari Longri arlo nelitum la ningkan isi amei along pen ako so logot sipon pensi arpu kachelarpon krui labangso amei lo. Lasi ahokpet abangke nelitum dak pini akaprek, pini political party pu alam kali, nelitum la Nokbari Longri arlo kosonsi aphrang keme kechok ma chong asar atum aphang asar atum kadokave chepangri chepangdonji apharman si nelitum ningkan isi amei lapen arpu chelarpon krui amei si nelitum pathikponlo. Lasi ahokpet abangke damtang abarim secretary, president abangke Longsing Tokbi lo, lapen secretary abang Dhoniram Ingti lo. Lasi non puthot ako laso pen itum arpu chelarpon krui nang pu chingvai chingsai kadokave pen ingsamjin pen chingvaipon thusi ako non puthot akimi secretary batpon thulo nelitum non abangke Vophong asar alangli Dhonsing Terang, labang pini akimi non secretary lo, lapen president abangke kaiteng si habekong ma pachedo thip nangpo pusi alangli men Longsing Tokbi, Nokbari habekong, alangliphansi padu thotlo, lapen neli abangke dun meiphu atumsi kedodunlo, apotsi neli men Rajen Kathar, Nokbari Longri asar, lasi nelitum ladak a-committee along ako puthot dun meiphu asar abangke dodun thulo Bishnuram Terang, nelitum la bangkethom abangke dun meiphu lo, lapen ako kongchunbang abangke non akimi abangke Dhonsing Terang lo, lapen laso aphi abangke Lokeswar Ingti lo, lapen ako inut dothulang nelitum ladak Rit Tokbi, amatsi nelitum bangkethom si dodunlo, lasi laso logot ako nelitum rim kerim kebi abangphu lo, finance pulo la alangli Sing Tisso, lasi pini labangso amei along pen nelitum kapachini abangke akaprek ke nelitum lahiri avethe Karbi Honghari atum kosonsi aron atang habe dokok, haren dokok, pinpo dokok, recho dokok, alongri pinak apotsi nelitum kosonsi aron atang klempon ni dak nelitum athu abang kecho pen chenglok, hormai othai kecho pen chenglok, kadokave keme kechok ni aphansi nelitum labangso committee sitame cheseng rep lo, alongri tin sitame bang longri committee pu cheseng do apotsi nelitum ladak labangso alongri committee keseng nangkok ta lalo apotsi ladak secretary abangke hala mo het jong ta kethan pabeng hono Samson Ingti alangli sitame langni pi pen lo secretary lo, lapen ladak nelitum lo abidi sar abangke damtang abarim a-secretary Dhoniram Ingti alang ta bidi sar lo, lapen ako laso angbong abangke Sing Bey alangli sitame ladak abidi sar lo, lapen Ramsing Phangcho sitame dak abidi sar lo, lapen dak habe do-an atum abangke pini nelitum bidi sar pu hisapsi hokponlo, lasi nelitum labangso nanglitum aphan nangkehang abangke athe belek belek adhorom atum bang methang methang ajutang do si nelitum sitame dak ajutang jubat ke-otvek atum pinak longri dak Rongkhang ke bisar Hemphu adim pinak apotsi nelitum laso bisar pangbo nangne pu athe pi pensi nelitum kadokave ladak keme kechok aphan kosonsi longri longpa along keme kechok badu aphan ta nelitum kasorsa dam ave, dak ke political ke nelitum jat party ta do sita laso abang nelitum chipupe Nokbari Longri committee along ke laso alam kevan nangne pusi nelitum ke dak pini chetong an ke lake nelitum ke political pu alam pen lake abang kali, athe nelitum ke la achom asar keme kechok ni anuttin arong kosonsi rong rup kaso selai kemeji ma laso aphuthak apotsi nelitum ke ladak pini kedo. Lasi nelitum aphan pachini pon thak. Bye bye.